IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos ti panagyaman ni Sangguniang Panlungsod Member John Michael Fariñas iti gobyerno ti Siuda Tilawag po iti panakipatungpal iti ordinansa amang ipaay iti libre a basic medical services kadagiti elected ken appointed barangay officials. Kunana amabalin ang magundawayan digiti benepisyaryo digiti serbisyo iti Lawag City General Hospital ken Lawag City Health Office a pakairamanan ti basic medical consultation panagpa-check up ken dumapay a kasapulan a medical a serbisyo. May ba kapag just ngina unay iti City Government of Lawag may dadolwan ako ni Honorable James Ryan Alcid, our City Mayor. Tapos dating napanunod tayong ordinansa which is City Ordinance 2025-001 no, sa dinnom ikaniti free basic medical services dagiti elected ken appointed officials tayo ket agbalin nga na-implementare ako. I think a few days ago na pinasarita ni Apo Mayor kadwa dagiti department heads dagiti opisyales iti barangay nang nangruna kadagiti punong barangays tayo and other officials nako. May naigiti daytoy inbatad ti konsehal adakkel at tulong daytoy nangruna kadagiti opisyal ang masapol ti medical a serbisyo ken panakaagas. Inayon na atinawen ang mabalin agundawayan digito ya serbisyo kang runaan no umadani diti panagkasangay digiti maseknan. DJ ordinansa tayo tinakaikabili ijay ako. Yes, once a year ako, a week before or a week after the birthday dan ako. Yes, included amin ako. So, starting from punong barangay, dagiti kagawads, BSPO, BNS, BSPO, BHW, barangay tanods, barangay administrator, barangay electrician, dagiti SK ako, dagiti opisyalis iti SK. Sa amin nga mangbubuo iti mesa nga barangay ako. Lupon pa ako, yes. Ito CHO can LCGH. Yes, ako. CHO can and or LCGH. Ti free basic medical services kung ko na po ket physical examination nang runa ada CBC, ECG, chest X-ray no ka ako. Kabayatan na in panamnama ni Konsehal Fariñas kagtultuloy pay digiti programa ang mangsuporta iti salunat ken kinaimbag digiti agserserbi iti barangay. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.